jotono kaham kwrwng tongdi, ani video no naidi. Koyek din kisa jora manya bai video khlainani kisa leri thangkha. Hai phano nongni bagwi tei kisa video kwtal tubui ma phaijajakha. EX Rebati Tripura sir no khulumang nono. O sir David Murasing gari paimano tamo kena nangjak nwng bono? Bui Tripura ni simi o Delhi jora himwi thang phuru joto Tiprasa maya gwnang rok bono chanani nwngnani jotono rang puisa chuba laikha. Bo Delhi o bo thangwi phabo phaikha. Do chama nwngmani bara bai, rang bara bai, do bo gari paina kha. Nwng khai tamo abo bono kena nangkha? Nwng khai tamo bono kena nangkha? Nwng bo tabuk bo hani gari paina muchung kha hwnkhe Tripura ni simi America jora thangdi. Nono bo chini Tiprasa maya gwnang rok jotono chuba laiano. Aphuru nwngbo chama nwngmani bara hwnkha hwnkhe BMW gari paimanano. Nwngbo tabuk Tripura ni simi America thana khaidi. Nogo tongwi simi o bui gari paimano, o bui labar bagan paimano kena ta nangdi. Bo paikha gari, nwng khai hamjakya wngkha. Bo Tiprasa wngna ble. Bo paikhe nwngbo paikha, tobo Tiprasani bumung wngkha. Kebono kebo hingsa ta nanglaidi. Nwngbo paidi. Mayan makha o bui gari paimani, mayan makha bui o dalan twi salaimani, abo mak Tiprasa bai Tiprasa ekhrek lainani. O sir Bikas Montri no bo salaio, Tiprasani bokhorok togwi nai, dalan kotorma tangkha puk. Sadharonto parani leader sidar se puisa chana chabaiya, nwngno nwngbaiya, hwnkhe bo Bikas Montri sir ba, bini ba nok ba, oro bachaui naharwi nuhuya, yang bacha khe naharwi nuhuya nwng nai kha. A bagwino joto borokno to MLA montri chalaina bo seat seklai kha. Sadharonto leader se chabaiya nwngbaiya, hwnkhe sabo MLA montri wng tongnai hamjakgwi. Tamo khai twma montri, twma MLA, twma leader, twma chairman, cha khatuk cha de, nwng ba himnai ba chanai no, abo jotono to saimano. Hai phano nini uklogo himnai rokno, nini uklok tongnai rokno, norok bo kisa misa bo bagwi cha di. Norok lakh cha thini 1 teka cha rwdi. Norok 2 koti cha thini ma 2 teka rwdi. Nokni uklok tongnai rokno sasung simi da gari bisingo dom dom khe gari tamwi him tongna muchung. Nwng simi da gari kana muchung. Norok simi chama bai wngya. Buino bo cha rwdi. Norokno asa si buile, nono asa si buile tongjago, nono asa si tonglaijago. Jotono to chini borok rok swi riwo. Nukha achugwi nai swi khitung bupra. Ai tongjao malik mai cha tong nok bisingo. O malik mai cha tongkha. Buphuru jano ani nophang rw phai jano. O tini tamai masa jano hinwi nukha o achugwi chini swi rok khitung bupra tongjao malik ni asawi. A malik rwkhai se o swi chanani. A malik se nini swino rwya. Hwnkhe a swi le tam chawi bo tongsinai? Tam chawi tongsinai? A bagwino sachung sachung simi chawi, gari malik wngna muchungo, dalan malik wngna muchungo. O buino khe tai charwna hwnkhe belai khasi singjago. A bagwini kaisani kaisa, tai kaisani kaisa, aro ni aro, aro ni aro babo bahar laio. Niji sachung chama bai simi wngya, buino bo charwdi. Nwng sachung simi bai bahai to chai wngnai be? Buibo ma chana muchung ta. Nwng personal gari, abtwi BMW gari, Thar gari kathini, nini logi tongnai rokno tom tom gari phang kardi. Sir Rebati Tripura sao. David Murasing sir ni logi tongnai. David Murasing sir khe gari paikha, bini David Murasing sir ni ukolok tongnai khe rang maliya, bo khe tom tom ni malik se wngliya, a bagwino David Murasing ni sir ni logi tobo tongliya, tei kaisa dolo thangkha hinwi Sir Rebati Tripura sao. A kubui ni wngna abo. Nini logi tongsini tongwi tongsini tongwi se ang le khoksa masa ya. Nwng gari malik wngkha, dalan malik wngkha, ang le tom tom kutung kutung ni malik susui wngya. Hingkhe ang nini logi tai tobo tongya. Hai khe dol bo kago. Masa khai ma nwng khai jesa borok phano ani o nuka o thwi tongnai khitung gwnang bo masa sakno malik ni logi bo asawi khitung buprai tongjao. A bagwini waisa usu o, thik mote adar jaya bagwini o chini o nuka thunai swi rok bo. O ayang bari o musuk hapaikha, o ayang bari o pun hapaikha. Aphuru a swino su, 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 su pa hinwi nwng dagi naila nono. Hakhe naharwi tongo. Tangwi himale nwng bono thik mote adar chariya, thik mote maya nangya, a bagwino nini o samung nangphuru a swi bo ho, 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 ho thangwi swngwi ya. Jekha aphuru simi joljak tamo, o swi rokno riwi, kunu dam kwrwi kha, kunu chukliya. Nwng thik mote charwkha khe nini swi bo aswkno kok khnanai. Swi se imandari hinjago, swi chaya ya. Aswk saino ani video no mwthagwi sino, kebono judi chaya sajakma tong hangkai, jebono judi sejakjakmani kok tong hangkai, jebono judi chaya sajakma tongkhai, ang please norokno maap sanjao. Chaya tongkhe ano maap khlaidi. Joto Tiprasano aswk sawino ani video no mwthagwi sino. Joto Tiprasa kaham kwrwng tongdi, joto Tiprasa ayuk lokdi, hambai.